السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. حبائبنا الأحباء وعلمائنا الكرماء، para habaib, para ulama, para kiai, para masyayikh, tanpa terkecuali yang hadir pada malam hari ini, Al-Habib Thalib bin Aqil Assegaf, dan para habaib yang lain tanpa terkecuali, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala panjangkan umur beliau fi khair wa afiyah. Al-Walid Kiai Al-Haj Abdul Hamid Abdullah dan seluruh abna wal aulad, na' poto keturunan dari sahibil haul almarhum ila rahmatillahil hayyil qayyum, Mbah Buyut Muhajir, sadhâjâ mandhâr moghâ èparèngana sehah wal afiyah, parèng lanjhâng omor fi taatillah. Sadhâjâ para panitia penyelenggara peringatan haul sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jalisin jalisat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala è malem mangkèn mapolong kaulâ bân panjhennengngan sebagaimana taon-taon sè ampon la talèbât. Alhamdulillah, malem mangkèn ghi' papangghi polè kabâdâ'ân sehah. Mandhâr moghâ pertemuan è malem mangkèn bânnè pertemuan sè terakhir. Mandhâr moghâ taon polè ghi' papangghiyâ polè kalabân kabâdâ'ân sè langkong saè. Mandhâr moghâ barokah haul è malem mangkèn ponapa sè dhâddhi hajat kaulâ bân panjhennengngan, hajatud dunya bil maisarah wa hajatud dunya bil maghfirah. Mandhâr moghâ hajat dhunnya èpaghâmpang, hajat akhèrat èsapora dhusa-dhusa kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Wa ma qumtu fi hadzal makan illa imtithalan lil amr. Al-Faqir manjheng neng ka'dinto majelis karena parènta bân èstona malem mangkèn ngonjhâng Al-Mukarram Kiai Haji Muslim Ikram untuk menyampaikan tausiah dan untuk memberikan nasihat, taujihat, irsyadat dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, nangèng beliau sampai saat nèka ghi' ta' poron hadir. Insyaallah, manabi dhâggi' hadir èterrossaghi dhinèng beliau, bhâdhân kaulâ nangèng sebagai pengisi waktu dhinèng dhâggi' ghi' ta' rabu, èngghi terpaksa bhâdhân kaulâ torona karena dhân kaulâ ta' siap mon èstona. Para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, èdhâbuwâghi dhinèng ulama, "Kafa bil mar'i ilman ay yakhsyallaha." Cukuplah bagi seseorang dikatakan orang yang berilmu ketika seseorang tadi itu mempunyai rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èlmo nèka bisa èbuktèyaghi kalabân rasa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ orèng andi' èlmo kèng ta' tako' dâ' ka Ghustè Allah, berarti ta' andi' èlmo. Kafa bil mar'i ilman ay yakhsyallaha. Cukuplah bagi seseorang dikatakan orang yang berilmu ketika seseorang tersebut mempunyai rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna, tèngghi nga' napa èlmo, lowas nga' napa èlmo, tapè èlmo ghellâ' ta' matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti èlmona ta' manfaat. Al-ilmun nafi' huwal ilmu alladzi yuaddi sahibahu ilal khaufi wal khasyah. Sè èkoca' èlmo sè manfaat, èlmona tekka' sakonè', tapè èlmo ghellâ' jhâk-ngajhâk tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah semua ilmu membuat seseorang tersebut menjadi mulia? Belum tentu. Lau kanal ilmu, seandainya èlmo nèka biduni tuqa, syarafan biduni tuqa, seandainya hanya sekedar bermodalkan ilmu, manusia menjadi mulia tanpa bertakwa kepada Allah, lakanal iblisu asyrafal khalqi, maka niscaya iblis akan menjadi manusia atau makhluk yang paling termulia. Iblis jhâ' tanya'aghi èlmo. Iblis jhâ' tanya'aghi ibadah. Coma ta' tako' ka parèntana Ghustè Allah, ta' norot ka parèntana Ghustè Allah, asalla iblis orèng sè andi' èlmo, tapè pada akhirra iblis ghellâ' èlaknat dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kanal ilmu syarafan biduni tuqa, mon coma abhândhâ èlmo orèng ghellâ' bisa molja tanpa tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakanal iblisu asyrafal khalqi, maka niscaya iblis akan menjadi makhluk termulia, tetapi nyatana iblis dhâddhi makhluk terlaknat, sè ètondhung dâri sowarghâ bân ta' bhâkal maso' ka sowarghâ polè. Anapa? Èlmona ta' matako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem Al-Qur'an adhâbu, "Bismillahirrahmanirrahim. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Innama yakhsya, hanya saja orang tersebut akan mempunyai rasa khasyah, tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ibadihi, dari seorang hamba, al-ulama, orèng sè andi' èlmo. Tanpa èlmo, ta' kèra tako'. Èlmona mon ta' matako', berarti èlmona ta' manfaat. Tanpa èlmo, ta' mungkin orèng nèka tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena ka'dinto, èlmo kaulâ panjhennengngan sè sakonè' nèka nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ dhâddhiyâghin èlmo sè manfaat barokah. Bân ketahuilah, èlmo aghâma ka'dinto, para hadirin ikhwani rahimakumullah, sangatlah bermanfaat, èlmo nèka sangatlah diperlukan è dâlem aghâma Islam. Al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman. Islam nèka bisa jaya, Islam nèka bisa berkembang luas, Islam nèka terus menjadi agama yang termulia ketika umat Islam andi' èlmo. Mangkèn umat Islam nèka ampon kaghutsa'is sail, bânnya' kèng enga' onto', bânnya' enga' onto', bânnya' èntè' katako'. Arapa? Karena rèng Islam ampon ta' peduli tentang èlmo aghâma. Sè bhendhek coma èlmo di luar aghâma. Mungkin merasa ketinggalan manabi ta' andi' èlmo luar aghâma. Tapè ketika ana'na ta' ngartè bab wudu, ana'na ta' ngartè bab salat, ana'na ta' ngartè urusan èlmo aghâma, sama sakalè rèng towana ta' sossa. Anèka sè èkoca' orèng rosak aghâmana, èngghi panèka rosak dhibi' sabâb orèng Islamma dhibi' ta' paduli tentang èlmo aghâma. Al-ilmu hayatul Islam wa imadul iman. Iman terro kowatta èlmo, Islam terro jaya'a èlmo. Tanpa èlmo, maka ta' mungkin Islam akan menjadi jaya. Tanpa èlmo, ta' mungkin iman bhâkal kowat. Oleh karena ka'dinto, èlmo nèka sangat diperlukan di kehidupan kaulâ bân panjhennengngan è dâlem saarè-arè. Èdhâbuwâghi dening ulama, "La gharbata lil alim, wa la watana lil jahil." Tidak ada tempat mengembara bagi orang yang berilmu, tidak ada tempat berteduh bagi orang yang bodoh. Maksudda, orèng mon andi' èlmo, è sabâ' è kamma pastè èkaparlo. "Wa la watana lil jahil," dan tidak ada tempat bagi orang yang bodoh. Maksudda, orèng mon budhu ta' èkaparlo, bahkan la'-sella'è. Èdhâbuwâghi dening Al-Habib Abdullah Al-Haddad neng dâlem kètabbhâ beliau, beliau adhâbu, "Al-jahil kalamuhu kal himar, wa sukutuhu kal jidar." Orèng budhu nèka mon aomong enga' himar, mon neng-enneng enga' tembok. Dhâri penting èlmo, orèng mon ta' andi' èlmo, mon aomong enga' hewan himar, mon neng-enneng enga' tembok, la yanfa'u wa la yadhur, nèka tembok. Sè nomer duwâ', dhâbuna ulama, "Kafa bil mar'i jahlan," orèng ghellâ' èkoca', "Kafa bil mar'i ilman, kafa bil mar'i ilman ay yakhsyallaha, wa kafa bil mar'i jahlan ay ya'siyallaha." Orèng nèka èkoca' rèng budhu, "Wa kafa bil mar'i jahlan ay ya'jaba bi amalih." Orèng nèka èkoca' rèng budhu mon orèng nèka selalu membanggakan kalabân amalla. Maka oleh karena ka'dinto, amal nèka jhâ' bangga-bangga'aghi, Amal nèka mornè kaangghuy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè èkoca' orèng sè berilmu, orèng nèka mon tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè èkoca' orèng budhu, tandhâna orèng ghellâ' salalu ujub, salalu bangga diri kalabân amalla, bangga diri kalabân amal salèna. Mandhâr moghâ amal sè sakonè' nèka dhâddhiyâghina amal sè salè sè èkatarèma, bân mandhâr moghâ kaulâ panjhennengngan dhâddhiyâghina orèng-orèng sè min ahlil ilmi, wa min ahlil khair, wa min ahlil istiqamah, wa la taj'alna wa auladana min ahli syarr wad dhair wa ahlin nadamah. Mandhâr moghâ barokah haul malem mangkèn sadhâjâ ponapa sè dhâddhi hajat kaulâ panjhennengngan èpaghâmpang dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ amal sè sakonè' panèka èdhâddhiyâghin amal sè makbulah, amal sè ètarèma dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Hadanallahu wa iyyakum ila sawa'is sabil. Hadza ma lazima minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.